uruhigi rutegerezwa guhindukira mu izina rya Yesu. Uruhigi rutegerezwa guhindukira mu izina rya Yesu. No kumva amakuru mabi and then you shake like you are just a son who does not have a father. No kumva makuru gucuzugumira bwana, oh turapfuye karabaye biraheze turarangiye. Tubayeho kubw'umugambi w'Imana, ntago tubaye kubw'igihama. Hari imhema Imana itanga no mu bihe by'amageragezwa umuntu agakomera, no mu bihe biteye ubwoba umuntu agakomera, no mu bihe byo gucika intege umuntu agakomera. Ibyari bimeze nk'intambwe imbere yawe, sinzi ibintu biri imbere yawe muri kano kanya ndiko ndavuga, ariko Mana yaje mpagaze hano ndumva nuzuye amavuta y'ubuvugishwa, nuzuye inkomezi, ndiko ndasunikishwa n'umuriro w'inkomezi z'Imana nkorana nayo. Imana yampamagaye, Imana ituritse intambwe yari imbere yawe itanamuremo inshuro nyinshi. Ivyari biguteye ubwoba niwasohoka ngaha usohoka ironka amakuru ko vyakemutse, vyabaye umwagazi w'intama. Abari ngaha barihe batere haleluya. Yesu natufashe cyane gose. Haleluya. Va mu majambo, va mu kwihebura, va mu kudendebukirwa, va mu kwiganyira. Come out of that. Vayo. Umuntu ari mu kwiganyira, Mana kuki wampevye, Mana kuki wantaye. Saba inkomezi za Mpwemu Yera ziraguhereza kugendera hejuru yayo mageragezwa yose ariko aragendera hejuru yaho. Saba inkomezi za Mpwemu Yera. Uyu munsi ndumva hari abantu baza gusohoka ngaha ibyizigiro byari byapfuye, basohoka ngabafise ibyizigiro biturira nk'umuriro. Haleluya. Yesu natufashe cyane gose. Turafise Imana uko biri kose, turafise Imana yami. Oh, turafise Imana uko biri kose, turafise Imana. Oh, turafise Imana naho ubona bigoye, turafise Imana naho ubona uruhijwe n'ibibazo, turafise Imana naho utabona imbere n'inyuma, turafise Imana naho ubona ingwara zigusugereje, turafise Imana yamire kumwe natwe. Turafise Imana nangurura amazi utangariza abafise ira n'abo bose bashaka kwiyahura. Dufise Imana itabara bayo, iyo dusenze iratumva. Nangurura amazi utangariza abafite ubwoba, bwira n'abo bose bashaka kwiyahura. Dufise Imana itabara bayo, iyo dusenze iratumva. Nangurura amazi utangariza abafite intimba, n'abo bose bashaka kwiyahura. Dufise Imana itabara bayo, iyo dusenze iratumva. Nangurura amazi utangariza abafite intimba, n'abo bose bashaka kwiyahura. Turafise Imana. Haleluya. Haleluya. Hey, Imana yacu irakomeye cyane, nikora imirimo itagaragara, singibigirwamana itavuga n'ibyo. Imana yacu irakomeye, Imana we, Imana yacu irakomeye cyane, nikora imirimo itagaragara, singibigirwamana itavuga n'ibyo. Imana yacu irakomeye, Imana yacu irakomeye cyane, ikora imirimo itagira gutegana.
wakire gukomera imbere y'ivyari vyituye inkomezi vyari biguteye ubwoba. Wakire gukomera imbere y'amageragezwa yawe. Wakire gukomera imbere y'ivyari biguteye ubwoba. Abizeye Imana bariye batere vyagira gato vyagira mugisha Imana iguha umugisha. Ayo mashina ya Yesu. This man came, he approached, aregera intare, akibona mutima urasima, urakubita, avuga ni noneho karabaye. Samusoni naho nakagendeye ndahuye n'intu kabisa, ariko muhemu yera acha yusura muri we ako kaya atatangura gutwengera intare. Intare yavuga ngo ndakwica, nawe aravuga ni ndakwereka ngo hano ndakubagira ibisiga, ugomba kunyica mukanya uravamo ubuki umeze neza. Haleluya. Aragenda arayishwanyaguza arayibomora, amaze kuyishwanyaguza acayisigaho aragenda ntiyabwira abavyeyi biwe ikibaye. Bwira mwiza ati wige guceceka, wige guceceka, wige guceceka. Barinzi mubwirane mwige guceceka, wige guceceka. Isi yarahindutse. Ejo abo twari kumwe ku karago narababwiye umuntu Imana imuhezagiza 2 million, amaze kuronka 2 million acagenda akagura imyambaro myiza nk'iyi miliyoni, akacagenda akarondera restaurant nziza agaca isokeramo, agaca kubita kuri state. Your village people, abantu ni miliyoni 2 zonyene waronse. Abantu bahariya ku gasozo ngani ndakurahi iyi nzu ni yasigaye abamwe ni aratujanye araduteranya imbere wabo, bakaca bagusunikira imisonga ku miliyoni 2 zonyene. Nago biraca ucari kurahangana n'ubuzima bagusunikira imisonga. Pastor Birasi 2 million. Mani dufashe cyane gose.
Haleluya. Yesu nadufasha. Bagutije akaduga uci wifata ka video cukubita kuri status ni iwawe. Babandi batifuza kutwara imodoka banaona video. Wa mukobwa wanaka, wa mugabo, wa muhungu wanaka yaguze imodoka ntindakurahi. Bakaca bakurungikira imhemu mbi zikaza zikakunaniza akaduga saki wawe baguhoye ubusa. Baguhoye ubusa baranakugaye upfuye utaguze imodoka. Kubera iki? Kwiyerekana hataragera. Bwira mweza ati wige guceceka uzahabona umaze kugera ku rugezo ubona atakintu kizoshobora gupfa kugusubiza. Hallelujah. Do your things in silence. Muri silence. Kuburyo ni wabona ugeze ahantu uri ata muntu yopfa koroherwa kuguta inyuma ngo agusubize inyuma uko yishaki. And then show off. Ariko nta nubwo urashobora no gutera intama n'utwo ufise n'ideni cyutangura kwiyereka abantu. Abiwanyu hariya ku gasozi nta makuru bafise kuri no mu ideni. Bakurogeye ubusa urahombye ideni ry'abandi n'ibintu byose urabitakaje. Yesu natufashe cyane. Araza araceceka. Haravuga ngo hariho ubuki ndindiriye ko buzova muri iriya ntambwe. Araza ntiyababwira ibyabaye. Yishe intambwe. Honyene gukwira ngo intambwe yishe intambwe. Mu majambo make yararonse dufate nka financially breakthrough yo ku rugero rukomeye cyane. Yararonse nk'iki business gikomeye. Mugabo aragira gute? Araceceka. Arahora. Araza ntiyababwira ibyabaye. Aricecekera. Narababwiye kiretse gutangira Imana hamwe no kugororoka kukigira 10 nishikano n'umuntu yomenya icyo kintu ukwiriye kukimenya. Apana kuhezagirwa ucutangura gukwiragiza ahantu hose. No, uri kuri kwegera abansi bubusa kandi hataragera. Uri uzogwana intambara zitari ngombwa, intambara utategerezwa kugwana. Yesu nadufashe cyane gose. Hallelujah. Move in silence, walk in silence, prosper in silence. Tera imbere buke buke. Move slowly. Gera kure. Babone wabataye mwakantu batazi source yawe. Aho uri kurakura hariho. Uri kuraja ngaho umuntu mwikiranye iminota ingaho ukatutangura kumbwira ni buriya jewe nkora ibi nibi ariko bimaze iminsi bitagenda. Ubizi gute ko uri kurabwira atari we yavyugaye? How do you know? Man dufashe cyane gute. Yesu nadufashe cyane. Bimaze iminsi bitagenda urabona nkora ibi nibi ndaronka aya mafaranga ndaronka namwe ntagari zose ziba ziriko ziragutahura. Zimwe ziriko mve hano ndakwereka ndarondera ifoto yawe ndayijane ku mupfumu inyenyeri yawe ntegerezwa kuyitwa. Yesu nadufashe cyane. Hallelujah. Once you learn to live in silence, you will begin to live in power. Ni watangura kwiga kubaho muri silence no kuba muri vie prive, uzotangura kubaho nk'umunyenkomezi no kuba mu nkomezi zidasanzwe. Yesu natufashe cyane gose. Hallelujah. No one can manipulate silent man anyhow. Nta muntu ashobora gufatwa yishakiye umuntu ahoze munacecetse. Ntumenye ubuzima bwiwe, ntumenya ko ari umunyantege nke cyangwa ari umunyankomezi. You can't know anything. Yesu natufashe cyane gose. Hallelujah. Arakubita intare acaraza arikomereza ubuzima, arakomeza urugendo. Bageze imbere gatoya bagarutse bariko barakata niho yaciye asokoza cyagisokozo cyagisokoranyo aragisokoza abantu Huzeya abafilisitiya hamwe nti mu mugi ni intare the ita. Bibiliya y'Icyongereza ivuga ngo in the ita, mu mugi havuyemwo ibisosi. Ni kuvuga umuzinga w'inzuki wacuza urarika mu kanwa kayantare. Hanyuma atarabasokoza ico gisokoranyo kirabacanga barakibura. Imana ni yaguhereza guhagarara nk'umunyenkomezi uzoza ushingira ntabantu bavuga ngo no way, ntibishoboka uyu muntu ko yoba yaraciye muri ibi bintu, ntibishoboka uyu muntu ko yoba yarakoze bino bintu. Vyagenze gute? Twebwe twabigerageje bikanka, twebwe twaciye aho bikagorana, uyu wewe byo byaragenze gute? Imana igukure mu kibazo cyari kiri imbere nk'intare
uzogeza ku rugezo abazokumva intahe yawe imizerere izobavugira mu matwi. Haleluya, ntawotera. Haleluya. Yesu nadufashe cyane gose, Yesu nadutabara, Imana idufashe cyane gose, Yesu nadutabara. Havuga ngo mu muki mucari kije kunyica, Imana yampaye inkomezi za Muhemu Yera, ndahagarara ndakinesha. Muhemu Yera n'umufasha mwiza, Muhemu Yera n'umunyembabazi, Muhemu Yera n'umunyarukundo, Muhemu Yera n'umunyebushobozi. Ndinginga Imana imbabarire ikunyongerera inkomezi, imbabarire ikumpere Muhemu Yera. Ndayinginga ndayitakambiye ikumpere Muhemu w'Imana, agukomeze mu bihuri kuracamwo, agukomeze muri izo ntambara, agukomeze muri ayo majambo, agukomeze muri ubwo bukene, agukomeze muri iyo situasiyo uri kuracaho. Haleluya, haleluya. Niwamara gukomera ukanesha intambara yawe y'amagerageza uri kuracamo, uzosohokamwo. Abantu bose bakuvuma, bakagutera amabuye, bakagutera amajambo, bakavuga ko wacanganyikiwe, bakavuga ko wazimiye, bakavuga ko usenga Imana itariyo, bavuga ngo ya Mana yiwe rabira mwubahishije, rabira musize ubwiza, rabira muhaye igikundiro. Ariko dutere haleluya. Ngira mvuge ku kantu kamwe, hanyuma campanurira abantu, mbwire abantu ibintu Imana ikirambwira, hanyuma dufata umwanya wo gusenga. Fata mikrofone mwari udusomera ijambo. Kugira ngo mu mugi havemwo ibisosa cyangwa se ivyo kurya, donc havemwo inyishu mu byo Satani yari yateguye nk'ivyago ku buzima bwawe, Imana bihindure kuba intahe, Imana bihindure kuba inkomezi. Umviriza ikintu bisabwa, birasabwa kwimenya. You have to know yourself. Biragusaba kwimenya. Mu gihe utarimenya ngo umenye like your position, bizokugora cyane ko mukimeze nk'umugi hazovamwo inyishu yawe. You need to know yourself. Urakeneye kwimenya. Hari abantu baca mu mageragezwa ntibamenye Imana yabo. Yesu nadufashe cyane gose. Hari abantu baca mu bihe bigoye bakabyakira ntibamenye ko Imana yo ibakuramo. Hari abantu baca mu situation kubera kutimenya capacity na abilities ziri muri bo zishobora kuba outside, kubera kutimenya bikabananira kunesha ivyo bihe. Bwira mwezi ati kugira ngo mu mugi havemwo intahe utegerezwa kubanza kwimenya. Bwira mwezi ati utegerezwa kubanza kwimenya. Know yourself. Mariya rero abaza baturesha ngo je ariko Mana yaje jenza ntwenga nza ndaba abantu kuri stati ngo ngo umumama yitahuye, ngo umukobwa yitahuye, ngo ndiyizi kandi naritahuye, ngo umuhungu yitahuye, ngo narimenye. Ariko Mana ntara umuntu yitahuye, nuko bitahuye gufata akantu kagira ugahindukiza inyuma ukagira no ngaha ngo waritahuye. Mwabonye abandi bantu ukuntu bitahura,